Untuk mensupport Belajar Bentar, kalian bisa mengklik subscribe. Halo, selamat datang di Belajar Bentar. Sekarang kita akan belajar dasar Microsoft Point mengenai edit wrap point atau merubah titik bungkus. Sebelumnya, kita telah menggunakan type yang digunakan agar objek dikelilingi oleh teks dengan ketat atau dekat. Dan truk yang digunakan agar teks bisa melewati objek atau teks bisa masuk ke dalam lingkaran seperti ini. Tetapi sebenarnya kalian tidak bisa langsung menggunakan truk dari taik seperti ini ke truk secara langsung. Sekarang kita lihat kembali, kita gunakan square, taik, truk. Seperti yang kalian lihat, teks kalian sama sekali tidak akan masuk ke dalam setengah lingkaran seperti sebelumnya. Sekarang kalian lihat, pada bagian edit prepoint di sini ini adalah titik di mana objek kalian diberikan jarak agar bisa dekat dengan teks atau titik bungkus objek. Sekarang kita lihat di sini pada objek kiri ketika kalian memilih edit prepoint seperti ini, ini adalah titik bungkusnya. Sedangkan pada objek sebelah kanan ketika kalian menggunakan edit prepoint, titik bungkusnya seperti ini. Jadi, dengan merubah titik bungkus ini, kalian bisa Menggunakan truk seperti sebelumnya dalam merubah titik bungkus ini, caranya mudah. Pertama, ketika pointer kalian menyentuh garis merah jambu, ini adalah garis bungkus, dan kalian klik, maka kalian bisa merubah garis bungkus tersebut. Dan ketika kalian melepasnya seperti ini, kalian akan membuat titik bungkus yang baru. Sekarang, kita taruh titik bungkusnya di sini. Seperti sebelumnya, pointer kalian harus berada di garis bungkus. Kalian tekan klik kiri mouse dan kalian rubah lokasi titik bungkus yang baru seperti ini. Ketika kalian sudah merubah titik bungkus, secara otomatis teks akan masuk ke dalam setengah lingkaran seperti ini. Baru kalian bisa menggunakan wrap text truk. Sekarang kita buat objek baru seperti ini. Misalkan kalian lihat baik-baik pada bagian truk di sini, tentunya yang abu-abu ini adalah objek, sedangkan yang garis biru adalah teks kalian. Dan di sini, di dalam setengah lingkaran ini, terdapat teks. Itulah kegunaan dari wrap text true. Sekarang kita kembali gunakan edit wrap point. Merubah titik bungkus. Kita buat titik bungkus yang baru seperti ini. Ketika kalian sudah membuat titik bukus seperti ini, kalian bisa menggunakan type dan true. Kita sudahi pelajaran kita. Terima kasih. Kalian bisa memberikan komentar jika ada kesalahan atau ada yang ingin ditanyakan. Silakan dibagikan jika bermanfaat untuk orang lain. Berikan like jika kalian menyukai video ini dan klik subscribe untuk berlangganan di Belajar Bentar.